No witam was pięknie, z tej strony Niklaus i tam, o, łatka uciekła, ale mało tego, proszę państwa, memy! Artykuł podesłany mi przez Dawidka, 60 memów na temat Śląska, które rozbawią dosłownie każdego, a każdego Ślązaka przyprawią o tak zwane siednięcie psychy. Słuchajcie, ja to nagrywam spontanicznie, bez przygotowania, nie obejrzałem ich wcześniej, nie ma tutaj żadnej muzyki, bo nagrywam to na OBS-ie, także dam wam chwilę, puśćcie sobie w tle po prostu ulubiony kawałek jaki, żeby przygrywał, czy to jest Bee Gees, czy to jest Michael Jackson, Michael Jordan, czy to jest Majka Jeżowska, puśćcie sobie coś na podkład, co chcecie. Już puściliście? No to przechodzimy do rzeczy. Otóż artykuł na stronie ntho.pl. Śląskie memy. Polacy uwielbiają regionalną gotkę. Śląskie Rafaelo, śląska Nutella i inne roztomajte śmieszne fizymatynta. I co już fantastycznego widzimy w opisie? Memy o Śląsku i Ślązakach mają głównie dwa tematy. Gotka śląska i węgiel ze śląskich kopalń. Śląsk to jeden z najpopularniejszych regionów w Polsce i widać to także w liczbie tworzonych memów o Ślązakach. Zobaczcie najzabawniejsze śląskie memy w naszej galerii. No i tutaj bla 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 i uwaga, co już przykuwa język, przykuwa oko każdego człowieka, który cokolwiek kojarzy w tym temacie. Jednym z głównych elementów, które często pojawiają się w śląskich memach jest specyficzna gwara śląska, nazywana przez samych Ślązaków gotką śląską. Gotka śląska to obok gwary podhalańskiej jeden z dwóch ulubionych przez Polaków dialektów regionalnych. Gwara śląska obok gwary podhalańskiej jest jednym z ulubionych dialektów. To zdecydujcie się, czy mówimy o gwarze, czy mówimy o dialekcie. Jak gwara może być dialektem, skoro dialekt składa się z gwar? Jak śląska gwara może być gwarą, jeżeli sama składa się z dialektów, które dzielą się na gwary? Ludzie! Ale spokojnie, bez nerwów. Wiadomo, że to są ludzie z NTO.pl, którzy kompletnie nie wyznają się na tym temacie. Przejdźmy do rzeczy. Przede mną 64 fantastyczne memy, które rozbawią mnie najprawdopodobniej do łez. Ja przelecę przez nie szybko, żebyście wy tego nie musieli robić, tłumacząc, co prawdopodobnie jest w poszczególnym memie śmiesznego. Także uzbrójcie się w cierpliwość i pół litra wódki i, proszę państwa, kochani moi, jazda. Zobaczmy. Uwaga. Armia USA, baba ze Śląska. Aha, dobra, czyli że żołnierze, a tu jakaś ruska baba, to jest niby baba ze Śląska, że żołnierze, że baby ze Śląskie są takie duże i silne, a faceci w armii USA nie. No to, że chyba chodzi o to, że po prostu baby na Śląsku są potężne i bardzo silne. Bardzo śmieszne. Jedźmy dalej. Mamy rekina, cow się te na woda rzech patrzą. Aha, że rekin wyskakuje z wody, a on tego rekina odsuwa i każe mu się cof się, bo żech patrzył na wodę, że rekin mu zasłania wodę i to na tym polega ta śmieszność. No, to muszę powiedzieć, że sytuacyjnie nawet, no, można by w pewnych warunkach silniej wypuścić powietrze nosem. Dalej. A 30 pitomy łona je coraz bliżej, w sensie, że 30 lat się zbliża i że pitomy łona je coraz bliżej, czyli uciekamy, bo ona jest coraz bliżej, czyli ta 30, czyli zbliża się 30, a my nie chcemy mieć 30 lat i uciekamy przed nią i to jest śmieszne. Nie wiem, co w tym jest śmiesznego, jako człowiek, który dobija 30, jest to raczej smutne. No i oczywiście, proszę państwa, wasze każdego Ślązaka i nie tylko ulubione nawiązanie do wungla. Wungiel śląskie Rafaelo, czyli bryłki węgla, bo Śląsk, kraina, która rozciąga się gdzieś od Mysłowic aż po Zieloną Górę, słynie w Polsce tylko i wyłącznie z węgla, kopalń, które znajdują się tylko na małym wycinku wschodniego Górnego Śląska, no ale nie wymagajmy od ludzi zbyt wiele. Chociaż to nie jest jakaś specyficzna tajna wiedza, wystarczy na przykład wpisać w Wikipedię Śląsk i wydaje mi się jednak, że śmiechy śmiechami, ale kojarzenie całego Śląska tylko i wyłącznie z wydobyciem węgla, no to jest tak jakby kojarzyć Polskę, no z, nie wiem, z piciem wody albo z pierogami ruskimi. No słabo. Nie bawi. Dalej.
Chciałbym z tobą kulać kluski śląskie. To nie jest śmieszne, pisanie po murach nie jest śmieszne. Pisanie po murach to jest najwyższy stopień kurestwa. Nienawidzę tego, karałbym za to z największą po prostu surowością, tak żeby się tej bandzie odechciało. Absolutnie pogardzam ludźmi, którzy w ten sposób demolują przestrzeń publiczną, marząc jakieś gówna na elewacjach. Jeszcze po prostu najlepsze jest, jak na elewacji świeżo odnowionej kamienicy ktoś nabazgrze jakiegoś bohomaza. Kurestwo, bandytyzm, absolutnie, no, gonić to, potępiać. Nic zabawnego. Komiks. Aterowski ciś na handel i łopsztaluj mistrzewiki, łogupią. Kot w butach ciś poszczywiki. Aha, no, że to jest śmieszne po prostu, że kot mówi po śląsku, żeby zamówić mu buty na handlu do właścicielki, czy właściciela, nie wiem, a on mówi, że ogłupiał. No, zabawne. Dalej. Oma, po jakiemu mocie taki srogi kichol? Czerwony kapturek, babciu, dlaczego? A no i tu też śmieszność polega na tym, że Polaków bawi śląska mowa, śląski język, że po prostu jakby było babciu, dlaczego masz taki duży nos? No to sadż. Ale jak jest Oma, po jakiemu mocie taki srogi kichol, to ha, ha, ha! Ło, nie wytrzymia. Dobra, dalej. Torman, ale możryła, kulni tabala i cofej do budy. Nie wiem w sumie, na czym tu polega memiczność i śmieszność. Jak ktoś nie rozumie, tłumaczę. Bramkarz, ale jesteś wolny, ale się ociągasz. Poturlaj tą piłkę i wycofaj się do bramki. No. Nie wiem, mnie nie bawi, ale ja nie lubię piłki nożnej. Trzy dziewczyny rozmawiają i wtedy padł, że był już na Śląsku. Pytam go Kaj, a on że w Sosnowcu. No, powiem tak. Niezmiernie bawi od kilkuset lat po prostu. Wpadam pod stół za każdym razem, kiedy przychodzi temat Sosnowca. Znaczy, to jest dobre, to jest klasyka. Zawsze warto się śmiać ze Sosnowca. Wiadomo. Dalej. Kiedy wracasz z wakacji ze Śląska? No i tutaj oczywiście auto załadowane węglem. Rozumiecie śmieszność? Śląsk, wągiel. Dalej. Ni tyros są nowe mymy. Aha, i to jest taki twarz takiego gościa z mema jakiegoś innego o Śląsku i napisane jest, i to jest zmieszane to jest z innym memem, gdzie takie dziecko mówi: mamo, nie teraz są nowe poszlaki, tylko że on mówi: ni tyros są nowe mymy, tylko że to nie jest po śląsku. Ni tyros to nie jest po śląsku, to powinno być nie teros albo nie teroski, są nowe mymy. No nie, to nie jest w śląskim języku. Truskawki śląskie, no proszę państwa, no creme de la creme po prostu, no. No to się samo przez się rozumie. Gwarantuję wam, że jeżeli pokażecie takiego mema znajomemu Ślązakowi, już nigdy nie wpuści was do domu. Dalej, moje płuca po świętach. A, i to jest, prawda, mandarynki, czy tam pomarańcze, kawałki w płucach, że się na święta je. Tylko dlaczego w płucach? Czemu ktoś zamiast jeść je, miałby je do płuc, że jak przez nos wciągać? Nie rozumiem. Głupie. Dalej, śląskie gofry. No, dlaczego śląskie? Już tłumaczę. Bo czarne, bo spalone, że znowu wągiel. Śmieszne. I dlatego śląskie. No, nie powiem, obesrałem się. Pochusioż mnie. No, tu w sumie nic śmiesznego. Urocza myszka i Godo po śląsku pyta, czy pochuśtasz. Piaskownica na Śląsku. No, proszę państwa, no tu mamy wspięcie się na intelektualne wyżyny humoru. Wągiel. Dalej. Nie zno życia ten, w to nigdy nie mierzył zimą galotów na kartonie. No to akurat nie wiem czemu. Znaczy śmieszność polega, że do obrazka, który de facto nie ma nic wspólnego ze Śląskiem, bo ile są takie handle i targi na Śląsku, to są takie w całej Polsce i pewnie też w innych krajach, także śmieszność miałaby polegać znowu na tym, że jest napisane po śląsku, chociaż nie ma tu napisane nic śmiesznego. Ja na przykład osobiście nigdy spodni na kartonie na handlu nie mierzyłem. O, jesteśmy dopiero przy 18, a ja już pomału, może... Barman, lejcie wódki. Zbliża się jesienno-depresja, a jeszcze nie wylos z wiosennej. No, po śląsku powinna być depresjo, jeżeli już piszemy po śląsku, a nie depresja, bo to jest po polsku. I piesek owinięty w koc. No, depresja nie jest tematem do żartu, to jest poważna choroba.
Porachował wszystko i wyłazi na to, że nie możemy mieć kota. No i to jest nawet fajne, bo jest pies, który liczy, ma okulary i to jest śmieszne, bo jest tu pewnego rodzaju sprzeczność, no bo wiemy, że psy nie potrafią liczyć, a ten poradzi policzyć, jeszcze do tego godo po śląsku i porachował, i że wyłazi im, że nie mogą mieć kota, bo psy nie lubią kotów i to jest tu pewna śmieszność, faktycznie, taka 3 na 10. Kiedy laska ze Śląska zaprosi cię na chatę. Kobieta o mongoloidalnych rysach twarzy siedzi w jakimś kanale, guliku czy w jakiejś dziury w ziemi i podpisane, że laska ze Śląska zaprasza cię na chatę. No, kompletnie nie, jakby nie, no, nie wiem. Dalej. Kluski śląskie czy coś, nie wiem, nie jem glutenu. No i tu znowu wungel, prawda? Pękamy ze śmiechu. I luzik Joto-Hyca, no śmieszność, że on broni jako Torman i godo po śląsku, że chwyci piłkę, że obroni, prawda, przed golem. No, może, nie wiem. O, witaj, w czas żeś wrócił. I przepraszam, już mi się pierdoli w głowie od tego. Kot na rolce sraj taśmy. Okej. Grożech twoim i umrzył. Kot gra, no i tu śmieszność, bo koty nie potrafią grać w gry komputerowe, a ten potrafi. Łostow miejerzech torpedą. Chomik wciśnięty do bobiny z papieru toaletowego. No nie wiem. Kerym smaka, kompot. W zasadzie po śląsku powinno być komport, przynajmniej tu w moim rejonie, ale to akurat pomysłowe. Coca-Cola zamiast Coca-Coli, komport ze wieprzków, czyli kompot z agrestu. Fajne. Kejżeś myślał, co po urlopie będzie inakszy, ale wrócił żeś na z urlopu i je jak downi. No i tu słynny 3 miliardy 527 milionów 300 tysięcy razy przerabiany mem z panem z Gwiezdnych Wojen. Tylko że po śląsku opis, no to śmieszne. Hopy downi, hopy dzisiaj. Co poszło nie tak? Nie wiem, co poszło nie tak. Witamy w naszym filigrze. Prosimy, wyłączcie mobilnioki, bo one szterują maszyny pokładowe. Żadnych laserowych światełek, bo mnie nerwują. No, śmieszne, bo pilot, koty reagują na światełka z lasera i kot jest pilotem i ostrzega po śląsku, żeby nie świecić laserem, bo go to nerwuje. Bardzo zabawne. W związku ze krepel dzisiaj. Chyba na tłusty czwartek może by to było śmieszne. Zeżar żeś ci zadanie i żaden ci nie uwierzy, żaden. No, że pies zjada pracę domową, to jest taki, prawda, przewijający się motyw, chociaż raczej w Stanach Zjednoczonych niż u nas. Franek, nie wygłupiej się, żaden hob mnie nie powstrzymie. Jonima Franek joje Ela, łopieronie. No, to jest śmieszne na zasadzie tych trailerów po śląsku, które ja robiłem, czyli że pod jakiś znany film coś się przerabia i podkłada jakieś humorystyczne rzeczy po śląsku. To może bawić. No, mnie akurat nie, ale ja nie widziałem nigdy do porządku Władcy Pierścieni. Taki grzech jest zarobiony. Dalej. Chciała konisia, co to ma być? A, że dziecko dostało psa, a chciało konia. No i tutaj jest wielka tragedia, moi drodzy. Dzieci dostają zwierzęta, które następnie, kiedy już się znudzą, są porzucane, na ulicy często kończą. To są tragiczne historie i z tego się nie ma co śmiać. O, przekroczyliśmy połowę, dobrze. Burek w los za bar, to dzisiaj bar burka. I to, szczególnie jak ktoś robi na kopalni, jest górnikiem, to na dzień barburki coś takiego nawet mogłoby być może być. Co macie dobrego bez fetu i cukru? Tytki na kreple. No i tu znowu raczej po tłusty czwartek. Tłumaczę, co macie dobrego bez tłuszczu i cukru. Nie wiem, jak tytka na polski przełożyć. Papierowa torebka na pączki. No i to śmieszne, że w tłusty czwartek się żre tłusto i słodko i ona pyta, czy mają coś bez tego i tego, ale nie mają, bo jest tłusty czwartek, także mają tylko słodko i tłusto. Godej domie, no czemu nic nie godosz? Śmieszność polega na tym, że jest jeż i jest szczotka, która jest podobna do tego jeża i ten jeż myśli, że ta szczotka to jest jeż, a do tego godo po śląsku całość tworzy po prostu niesamowicie komiczną, śmieszną scenę. Te kluski śląskie są ze Śląska i Magda Gessler pyta, a baba tutaj pije szejka
wytyfy, super śmieszne emoji. Dobra. Dowej ten chleb? Nie. Policja obezwładnia łabędzia. Wiadomo, łabędziom rzuca się chleb. Na tym śmieszność polega. Moż piękne oczy wyglądają choby karminadle. No, powiem tak, jeżeli oczy kogokolwiek wyglądałyby jak karminadle, to raczej coś z pogranicza horroru filmu, prawda, katastroficznego, niż pięknego. Śląskie landrynki. Dziwejcie się, jeżech człowiek, słaź stamtąd, nie tykaj mi jedzeniu, bla bla bla. A, że kot udaje człowieka. Akcja prawdopodobnie rozgrywa się chyba w Rosji albo no, ogólnie gdzieś na wschodzie, wnioskując po dywanie. Będziesz patrzeć na to, co jo ci pozwola. A, że kot wlazł na satelitkę i on rządzi teraz, prawda, tym, co oglądamy w telewizji. Plus znowu gotka, czyli śmieszność. Weekend, tak by my chcieli, tak będzie. No, wiecie, wszystko, pranie raczej trzeba robić od czasu do czasu, nie tylko w weekend. Jeżeś piękno, wydupiej. No i śmieszność polega na tym, że pochwala, prawda, walory kobiety, tutaj mężczyzna elegancki, jakiś pewnie XVIII-XVII wiek, a ona odpowiada mu wyjątkowo brzydko i opryskliwie. Pamiętajcie, słowo wydupiej to nie jest odpowiednik słowa idź stąd albo idź precz, to jest raczej odpowiednik polskiego słowa spierdalaj. Także to nie jest eleganckie słowo do użycia po śląsku, raczej jest dość wulgarne i takie bardzo potoczne, rynsztokowe. Lody śląskie. No i tu nie wyobrazicie sobie, na czym polega śmieszność. Otóż na tym, że lód jest czarny niczym węgiel, a węgiel to Śląsk, ergo śmieszne. Dalej. Mam dziwne hobby, łopowiedz mi o nim, oglądam polskie kluby w europejskich pucharach, ty się richtig chory. No, mnie jako fana futbolu w ogóle coś takiego nie bawi. Hasioki też poradzą go dać, czerwony hasiok. No to jest po prostu nazwa pewnej firmy, która dysponuje takimi kontenerami. Nie wiem w ogóle, czy zdjęcie nie jest gdzieś z Bytomia, bo tak jakaś znajoma kamienica. Fajne użycie naszego języka w jakby działaniu marketingowym. Pozdrawiam posiedzicieli firmy Czerwony Hasiok. Fajny pomysł. Synek, na obiad będą kluski śląskie light. A, to jest chyba pokrojony... Nie wiem co to jest. To jest grat? Czy to jest przekrojony ząbek czosnku? No ale że kluski śląskie light, że cienkie, małe i że to są light. Tu też jakiś taki... Niby po śląsku, trochę, że synek, ale na obiad będą kluski śląskie, light, reszta po polsku. Jakiś taki średnio celny miszung. Dwa fligry godają się wice. A, że samoloty się śmieją, bo mają takie te czuby, które wyglądają jak się śmieją, czyli godają się wice, tłumacze opowiadają sobie dowcipy. No, mogłoby być. Śląska syrenka. Na czym tu polega śmieszność, proszę państwa? No, że tak wygląda. No to śląska, bo znowu wungel. Wungel jako, prawda, cornerstone of Silesian jokes. Śląskie lody. Tatar w wafelku. Czy mielone mięso ogólnie. Nie wiem, co w tym w ogóle jest śląskiego. Jedźmy dalej. Kitkowi trzeba było 6 minut, co by się spomiarkować, że balon już się nazad nie pokorze. A, że pęk balon, a kotek dalej trzymie łapki i no, i jest taka sytuacja. Co się jopisz, mycka się kup. Zima ciśnie. Jopisz to nie wiem, nie znam takiego wyrażenia po śląsku, ale może tak się mówi w innym rejonie. Ciśnie zima, cisnąć to ogólnie znaczy pchać po śląsku, dosłownie. Zima może iść, ale zima cisnąć? Nie wiem, średnio. Szluknij się kawy, nie będziesz niemrawy. No to akurat mogłoby być fajne hasło, na przykład gdzieś w biurze powieszone na ścianie na poranną kawę. Spokojnie, już nie zostało tego dużo. Jak jobło bajtel, tak wyglądał dron, którym sterowała muter z Antryja.
Aha, tłumaczę. Kiedy byłem dzieckiem, tak wyglądał dron, którym sterowała mama z przedpokoju. Nie wiem, ale że co? Nie wiem, nie widzę nawiązania kapcia do drona. Chyba że leciał, może tak. Krew u normalnego człowieka, krew u człowieka ze Śląska. Powiem tak, gdyby nie zapisanie Śląska w ten sposób, co budzi we mnie odrazę, ja rozumiem, z czego to się wzięło. Z alfabetu sztojerowskiego to by było OU z okrągłym takim z kółeczkiem, dlatego według mnie lepszy jest alfabet ślabikorzowy, czyli by to było O z poziomą kreseczką. Prawdopodobnie też może ludzie gdzieś, nie wiem, z Mazowsza, z Polski, pochylony ten dźwięk U, czyli Śląsk, to nie jest ani Śląsk, ani to nie jest Śląsk, tylko to jest Śląsk. To jest pochylony dźwięk. Gdyby nie ten podpis, nawet ten mem o gumiklejzach jako krwinkach białych Ślązaków, on mnie nawet bawi. Chyba jako pierwszy z tych 64. Nie kurzyć. To w ogóle nie jest absolutnie śmieszne, bo jak na przykład ten, kto stworzył tego mema, wyjechałby gdzieś za granicę do jakiegoś egzotycznego kraju, mam tutaj na myśli Czechy, to zobaczyłby, że tam właśnie znak nie palić jest podpisany jako nie kurzyć, bo po czesku w Czechach się kurzy, tak jak na Górnym Śląsku cygarety się kurzy, a w Polsce się pali papierosy. U ruskich też się chyba zakuri, ale to nie chodzi o to, że w śląskim i w czeskim jest coś z rosyjskiego, tylko po prostu jest to słowo pochodzenia słowiańskiego. Wszystkie te języki są słowiańskie, mniej lub bardziej. Chleb ze smalcem, Nutella mojego dzieciństwa. No, w sumie są pewne nawiązania tłustego do Nutelli, bo jedno i drugie jest związane w dużej mierze z tłuszczem. Okej, na marginesie pajda z tłustym i do tego ogórek kiszony albo pomidor posolony to jest coś wspaniałego. Powrót z urlopu ze Śląska. No i całe auto zajebane czym? Wunglim. No, śmieszność. Stało 5. Ten moment, kiedy zrobisz milion zdjęć i musisz wybrać te jedno, które wciepniesz na Instagram. I tutaj ktoś ogląda pod mikroskopem jakieś tutaj, nie wiem, tu jakieś prześwietlenia, tu pod mikroskopem coś. No tak to jakoś to nie klapuje ze sobą wszystko, nie wiem, mnie to nie bierze. A co jakbych ci powiedział, że czerwonej kropki nie idzie chycić? No to śmieszne, bo nawiązanie do Matrixa, jako Morfeusz Kot w okularach, scena wybrania tabletki, prawda, red pill, blue pill, do tego śląskogotka, to by mogło, to ma potencjał, to mogłoby kogoś bawić. Przejście graniczne Katowice-Sosnowiec. No tutaj nawiązanie do trwającego wieku, prawda, konfliktu między Górnym Śląskiem a Zagłębiem. Przejście graniczne, no bo jak wiadomo kiedyś Sosnowiec to była Polska, na Śląsku były Niemcy, wcześniej Sosnowiec to były Rusy, tutaj były Prusy, wcześniej to była Polska, tutaj były na przykład Austria, Czechy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu te śmiechy, żarty na linii Katowice-Sosnowiec, Górny Śląsk, Zagłębie nigdy się już nie skończą. Ale to jest też coś jakby kształtującego nas po dwóch stronach Brynicy. Ja na to patrzę z przymrużeniem oka, chociaż pomimo już minęło tyle czasu, kiedy jesteśmy w jednym kraju i tak dalej, nadal uważam, że różnice pomiędzy Zagłębiem a Śląskiem są potężne. Nie tylko językowe, ale również architektoniczne, cywilizacyjne i jednak różnimy się, ale różnimy się pięknie. Już mi się trochę robi słabo. Nie ma to jak odpoczynek, to ciężki szychcie. No i tutaj nie wiem, chyba miało być ciężki, raczej ciężki. No tutaj śmieszne, że kot się opiera, wiadomo tego i niby miało być po śląsku, wyszło no, przeciętnie. I ostatni, proszę Państwa, no i oczywiście znowu tutaj creme de la creme, śląskie lody i coś, co przypomina trochę asfalt w wafelku, czarny, przypominający węgiel, czyli no śląski węglowy czarny lód. No i proszę Państwa, przejrzałem 64 memy o Śląsku, kręci mi się w głowie, zrobiłem to po to, żebyście wy nie musieli. Jak widzicie, przodującym motywem śmieszności, jak chodzi o Śląsk, jest wungel. No, nie powiem, w 2023 roku
już jednak trochę to słabi. I tyle z mojej strony. Wybitnie się zmęczyłem. Myślę, że teraz udam się na wizytę do psychiatry i wezmę tydzień urlopu od nagrywania na YouTubie i tworzenia czegokolwiek, gdyż psycha wykonała potężny przysiad. Jeżeli dotrwaliście do końca, to docencie moje poświęcenie i zostawcie łapkę w górę albo w dół, albo róbcie co chcecie. Widzimy się. Na razie.